Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bu videomuzda oyun çantamız için şöyle görmüş olduğunuz minik bir ev çalışmasını yapacağız. Bu model için kullanmamız gereken malzemelerimiz orta kalınlıkta bebe yünü iplerini kullanabilirsiniz elinizde varsa. Eğer isterseniz koton iplerle de kullanabilirsiniz. Ben elimdeki bebe iplerini değerlendireceğim bu videoda yaparken sizinle beraber. Şöyle el yapımız var. Kullanmamız için gerekli malzememiz. Ve şöyle de 2 numara tığımız var. Bu tığımızda yine elinize gelen, şöyle söyleyeyim, uygun 0 da olabilir. O numaradaki tığlar genelde bunun için güzel oluyor, yani yapım aşamasında. Malzemelerimiz bu şekilde. Artık videomuza başlayabiliriz. Modelimizin başlangıcında önce evin zemin kısmını yapacağız. Bunu yaparken de şöyle sihirli halkamızın içerisine toplam 6 tane sık iğne yapacağız. Şöyle bir zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptıktan sonra şöyle ilk zincir yaptığımız yere batıp ilk sıramızı bitiriyoruz. Daha sonra ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda da her boşluğa 2 tane sık iğne yapacağız. Şimdi şurada hemen zincirimizin ilk battığımız yer var diye oraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanına bir sık iğne, yine aynı boşluğa bir sık iğne, yine yanına 2 tane. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. 12 tane sık iğne yapmış olacağız. İkinci sıramızı da tamamladık. Üçüncü sıramızda arttırma işlemimize devam ediyoruz. Bir zincir çektikten sonra yine hemen dibine şöyle bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanına bir çift yapıyoruz. Yani bir aynı boşluğa bir tane daha, 2 tane sık iğne yapmış oluyoruz. Daha sonra hemen yanına bir tane sık iğne yapıyoruz. Yani burada bir tek bir çift yapıyoruz. Burada çift, hemen yanına tek ve çift. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayıp diğer sıramızla videomuza devam edelim. Bu sıramızı da tamamladık bir tek bir çift yaparak. Diğer sıramızda yine bir zincir çekerek başlıyoruz. Burada da 2 tek bir çift yapacağız. Yine hemen böyle bir zincirin dibine bir tek, yanına bir tek ve çift. Yine yanına bir tek, hemen yanına bir tek ve bu boşluğumuza bir çift yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da 2 tek bir çift şeklinde devam ettirip sıra sonuna gelelim. Sıramızı tamamlayıp diğer sırada da 3 tek bir çift yapacağız. Daha sonra bir diğer sırada da 4 tek bir çift yapacağız. Ben şimdi bu model biraz daha büyük olsun diye 4 tek bir çift şeklinde yapacağım. Siz isterseniz 3 tek bir çifte kadar da büyütebilirsiniz ya da daha da büyük ev yapmak isterseniz 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 6 tek bir çift şeklinde, bu şekilde zemin kısmını evin büyüttükten sonra şöyle evin yükseklik kısmını yapmaya başlayabiliriz. Ben 4 tek bir çift yapana kadar böyle büyüteceğim. Daha sonra videomuza şöyle evin yüksekliğini yapmaya başlayarak devam edelim. Dört tek bir çift olana kadar bu şekilde modelimi büyüttüm. Şimdi burada yapacağım işlem şu. Her boşluğa birer tane sık iğne yapacağım, bu kadar. Bu da istediğim yüksekliğe gelene kadar hep aynı işlemi yapacağım. Şimdi burada yine hemen şurada dibinden başlıyoruz. Bir tek, bir tek. Gördüğünüz gibi her boşluğa birer tane. Her boşluğa birer tane batıp sık iğnemi yapıyorum.
Başka bir işlem yok. Çünkü arttırma işlemini yaptım zaten. Bu şekilde bu sıramı tamamlayayım. Diğer sırayla videomuza devam edelim. Her boşluğa birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna geldim. Şöyle hemen ilk zincirimin tepesine batıp sıramı tamamlıyorum. İkinci sırama başlarken yine aynı şekilde bir zincir çekiyorum ve yine zincirin dibinden hemen sık iğne yaparak yine her boşluğa birer tane sık iğne yapa yapa ikinci sıramı da aynı şekilde devam ettiriyorum. Bundan sonra dediğim gibi kaç sıra istiyorsanız o şekilde her boşluğa birer tane sık iğne yaparak devam ettireceksiniz modelimizi. Şimdi ben bu şekilde toplam 8-9 sıra hemen hemen yapıyorum. 8-9 sıra bunu ilerletiyorum. Daha sonra eksiltme işlemiyle videomuza devam edelim. Ben şimdi bunu ilerleteyim. Daha sonra diğer işlemle modelimize devam edelim. Bu şekilde toplam 9 sıra her boşluğa dediğim gibi bir sık iğne yaparak modelin böyle yüksekliğini ayarladım. Şimdi eksiltme işlemi yapacağım. Eksiltme işlemini de şu şekilde yapıyorum ben. Arttırdığım miktardan başlıyorum. Şimdi burada ben en son 4 tek bir çift yapmıştım ya. Burada ben eksiltme işlemini 4 tane tek yapıp bir tane azaltacağım. Yani bir keseceğim. Bu şekilde olacak o da. Yine hemen zincirimizin dibine batıyoruz. 1 2 3 4 tane sık iğne yaptık değil mi? Şuradan bir alıyorum. Hemen yanındaki boşluğa da batıp bu iki boşluktan ilmeğimi çıkarıp şöyle bir kesiyorum. Yine aynı şekilde şöyle yanına bir tek yani ikinci teki, üçüncü teki yapıyorum. Dördüncü teki yapıp şu iki ilmeğimi keseceğim. Yani şöyle ilmeği aldım. Hemen yanındaki boşluktan da bir ilmek çıkarıp şu şekilde kestim. Bu sıramı bu şekilde yapıyorum. Diyelim ki mesela 3 tane 3 tek bir çifte kadar arttırdınız. Eksiltmeye yine aynı şekilde 3 tek bir çifti eksilterek yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi burada bir tek yine bunu yine yapalım. 2 3 ve 4 ve 2 boşluktan ilmek çıkarıp şöyle bir kesiyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamladıktan sonra diğer sıradaki kesme işlemiyle devam edelim. Sıramızı şu şekilde bitiriyoruz. Şimdi ikinci kesme işleminde de hemen yine zincirimizin dibine batıyoruz. 1 2 ve 3. Bu sefer de 3 tek bir kesme işlemi. Şöyle yine aynı şekilde 3 tane tek yaptıktan sonra hemen yanındaki boşluğa batıyoruz. Daha sonra hemen yanındaki boşluğa tekrar batıp şöyle 2 ilmeğimizi bir alıp kesiyoruz. Yine aynı şekilde 1 2 3 tek ve bir ilmeğimizi aldık. Hemen yanındaki ilmeği de alıp 2 ilmeği bir kesiyoruz. Bu sıramızda da bu şekilde devam ediyoruz. Yani aynı şekilde eksiltme işleminde burada nasıl sırayla arttırdıysak eksiltme işleminde o şekilde azaltıyoruz. Şimdi bu sırayı tamamladıktan sonra diğer sırada da aynı şekilde 2 tek bir eksiltme işlemi yapacağız. Şimdi bu sırayı tamamlayalım. Videomuza devam edelim. Sıra sonuna geldik. Yine hemen ilk zincirimizin tepesine batıp bu şekilde kapatıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Yine hemen zincirin dibine bir tane tek, bir tane tek. Yani 3 tekten sonra bu sefer 2 tek bir kesme işlemi. Şimdi 2 tek yaptık. Tekrar bir kesme işlemi daha yapıyoruz. Yine ilmeğimizi aldık. Tekrar hemen yanındaki boşluktan bir ilmek daha alıp bu şekilde kesiyoruz. Yine aynı şekilde bir tek, yanından bir tek daha ve bu şekilde yine bir ilmek çıkarıp diğer yandaki boşluktan bir ilmek daha çıkarıp 2 ilmeği bir kesiyoruz. Bu şekilde 2 tek bir çift yaparak gördüğünüz gibi şöyle
küçülttük. Bunu bir sıra daha küçültebilirsiniz ama ben şu anda yapacağım ölçüde yeterli oluyor. Yani orada da zaten bir tek bir çift ya da iki tek bir çift şeklinde de daha da böyle çok küçük bir fark olsun isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi yine hemen zincirin tepesine batıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şu an bu ölçü benim için yeterli. Yapacağım ölçü için yeterli daha doğrusu. Yine bir zincir çekiyorum. Hemen şöyle şurada o ilk zincirin tepesine batıyorduk ya, bu sefer hemen bir yanına batıyorum. Bir sık iğne. Burada şimdi her boşluğa birer tane sık iğne yapacağız bu sıramızda. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp diğer işlemle devam edelim. Sıra sonuna geldik. Yine aynı şekilde ilk zincirimizin tepesine batıp sıramızı bu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şöyle şuradaki şu çatı kısmını yapacağımız şuradaki dar alan var ya, onun için bence bu yeterli. Şimdi yapacağımız işlem şu. Şöyle ilk zincir yine yaptığımız yerin dibine bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanına hemen bir sık iğne. Şurada bir sıra daha sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Daha sonra arttırma işlemi yaparak şu kırmızı iple olan genişlettiğimiz ölçüyü ayarlayacağız. Şimdi şurada ben şöyle bir sıra daha sık iğne yapıyorum ve videomuza arttırma işlemiyle devam edelim. İkinci sıramızda da aynı şekilde her boşluğa birer tane tek sık iğne yaparak şöyle yine ilk zincirimizin tepesine batıp kapatıyoruz. Şimdi şurada yapacağımız işlem şu. İlk zincirimizin tepesine bir tane batıyoruz. Daha sonra hemen yanına bir çift yapıyoruz. Aynı boşluğa bir tane daha çift yaptık. Tekrar şurada bir tek yapıyoruz. Ve hemen yanına bir çift. Yine aynı şekilde bir tek ve bir çift. Bu sıramızı da bir tek bir çift yaparak devam edelim. Daha sonra sıra sonuyla ve diğer sıranın başlangıcıyla devam edelim. Şimdi sıra sonuna geldik. Şöyle yine aynı şekilde zincirimizin tepesine batıp sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar yeni sıraya başlarken bir zincir çekip her boşluğa birer tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde her boşluğa bir tane sık iğne yapıp artık diğer rengimize geçiş işlemini uygulayacağız. Şimdi bu şekilde sıramızı tamamlayıp daha sonra diğer renk ile işlemimize devam edelim. Sıramızı tamamladık. Şimdi artık kırmızı rengi geçiş işlemini uygulayacağız. Onu da şöyle yapıyoruz. Yine hemen zincirimizin tepesine batıp şöyle ipimizi çekiyoruz ve şöyle kırmızı ipimizle artık işlemimize başlıyoruz. Yine hemen şöyle ilk boşluğa batıyoruz bir tek. Bu şekilde yine her boşluğa birer tane tek yaparak sıralarımızı tamamlıyoruz. Böyle her boşluğa birer tane batıp birkaç sıra ilerletelim ve videomuza kesme işlemine başlayarak devam edelim. Toplam 4 sıra kırmızı ipimizle her boşluğa birer tane batarak örgümüzü ilerlettik. Şimdi eksiltme işlemini yapacağız. Eksiltme işlemini yaparken yine hemen 4 tek bir eksiltme işlemi yapacağız yani. Bu arttırma işlemindeki gibi yapacağınız sayıyla çatıyı da uydurabilirsiniz. İsterseniz yine her işlemde, yani bunun boyutu ne olursa olsun, aynı kesme işlemini yapabilirsiniz. Bir tek, iki tek, üç tek, dört tek ve eksiltme işlemi yapıyoruz. Şöyle bir boşluktan bir ilmek çıkarıyoruz. Hemen yanındaki boşluktan bir ilmek daha ve ikisini bir alıyoruz. Bu sırada bu şekilde 1 2
3 ve 4. Yine eksiltme işlemimizi 2 ilmeğimizi çıkarıp kesiyoruz. Şimdi bu sıramızı tamamlayıp diğer eksiltme işlemiyle videomuza devam edelim. Sıramızı tamamladıktan sonra şöyle bitiriyoruz ve bir zincir çekip bu sıramızda da 3 tane tek yapıyoruz, bir tane eksiltme işlemi. 3 tek ve bir eksiltme işlemi. Bu sıramızı da böyle yapıp tamamlayalım. Daha sonra videomuza diğer sırayla devam edelim. Diğer sırayı yapmadan önce de biz birazcık elyaf dolduralım istiyoruz içerisini. Çünkü burası da küçüldükçe doldurmamız daha zorlaşacak. Biz de hem elyafı da dolduralım, bu sıramızı da tamamlayalım. Videomuza böyle devam edelim. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Elyafta doldurduk birazcık. Şimdi bu sıramızda 2 tek bir çift şeklinde eksiltme yapacağız. Bundan sonraki zaten bütün sıralarımızı 2 tek bir çift şeklinde eksilterek devam edeceğiz. Şöyle 1 2 ve eksiltme işlemi. Bu şekilde son yere gelene kadar eksiltmenizi devam edeceksiniz. Biz de aynı şekilde böyle eksiltmemizi ilerletelim. Hem de elyaf doldurmaya da tabii bir yandan devam edin. Daha sonra videomuzda artık son işlemiyle devam edelim. Küçültme işlemlerini de yapmaya devam ettikten sonra bir yandan da elyaf doldurmaya devam ediyoruz. Son zaten kapama işlemine geldik. Bu şimdi 4 tek bir çifte kadar arttırdığımız modelimiz. Bu da örnekteki modelimizde 3 tek bir çifte kadar arttırdığımız modelimiz. Aynı şekilde şuradaki kesme işlemini bir kere daha yaptığımız modelimiz. Siz de yine aynı şekilde isterseniz bir kesme işlemi daha fazla yaparak devam edebilirsiniz. Arttırma işlemini de aynı şekilde 3 tek bir çift yaparak ya da istediğiniz gibi, dediğim gibi daha da büyük de yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu kapatacağız ve evin zaten son hali almış olacak. Şurada küçük sadece kapısı penceresini yapma işlemimiz kalacak. Daha sonra da onları birleştirdikten sonra ev tamamen bitmiş olacak. Şöyle bütün hepsini tığa toplayıp artık şöyle, yani sığdığı kadarını şöyle tığa toplayıp artık kapama işlemini yapıyoruz. Daha sonra dediğim gibi pencereleri ve artık son işlem olarak kapıları yapmak kalıyor. Şöyle de bir zincir çekip tamamen artık bitmiş oluyor. Tabii son halini yine birazcık daha düzenledikten sonra toparlanacak. Şimdi bu şekilde hazır olduktan sonra şöyle keselim. Şu çatıdaki yuvarlakları sadece çok basit bir sihirli halkanın içerisine sık iğne yaparak hazırlayacağız. Onu da şöyle yapalım. Sihirli halkamızın içerisine bir zincir çekiyoruz. Şöyle bir sık iğne, 2 3 4 5 6 7 ve 8. Bu şekilde 8 tane sık iğne yaptıktan sonra şöyle sık iğnemizle sıramızı tamamlayıp bir zincir çekip bunu da hazırlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi zaten çok basit. Şu şekilde ortasını tamamen kapatalım. Dikmek için paylı keseceksiniz. Daha sonra bunları şöyle çatının üzerine birkaç tane yapıp takacağız. Aynı şekilde bu kapının üzerindeki yuvarlağı da aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi pencere ve kapı yapma işlemine geçebiliriz. Bir yandan da biz tabi bunları yapıp takalım ve pencere ve kapıyla videomuza devam edelim. Ve yuvarlak yapmış olduğumuz halkalarımızı böyle evimize sabitledik. Şimdi pencereleri yapacağız. Bir tanesini hazırladık. Diğerini de beraber yapacağız. Şöyle 2 renk kullanacağım ben. Bir açık, bir koyu maviyi kullanacağım. Biraz uzun bırakıyorum çünkü dikerken bunu zaten böyle yan tarafına dikeceğimiz için
Hani dikerken en azından bir daha ip değiştirmeye gerek kalmasın. Şöyle toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekiyoruz. Daha sonra şöyle ipimizi dolayıp şöyle birinciye değil ikinciye trabzan yapıyoruz. Bir trabzan. Hemen yanındaki zincire ikinci trabzan, yanına 3, yanına 4, 5 ve 6. Toplam 6 tane trabzanımızı yaptık. Şunu zaten dikerken kullanacağımız için o sıkıntı olmayacaktır. 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi bu şekilde çeviriyoruz ve hemen dibine bir trabzan, yine aynı şekilde boşluğa ikinci trabzan, şöyle hemen trabzan tepesindeki boşluğa 3, 4, 5 ve 6.'yı da şu şekilde yapıyoruz. İpimizi tığa doladıktan sonra şuradaki boşluğumuz vardı ya ilk hani trabzan yaptığımız yer, oraya batıp 3 de çıkarıyoruz. 1, 2 ve 3. Toplam 3 de çıkardık. Bir zincir çektik ve bu şekilde penceremizi hazırladık. Bunu şimdi zaten şöyle şu şekilde ön tarafını göstereyim. Bize bu şekilde lazım. Çünkü zaten lacivert kısmıyla penceremizin şöyle gördüğünüz gibi yerini hazırlayacağımız için. Şimdi bu ikisi hazır. Bunları da sabitleyip kapı yapımıyla videomuza devam edelim. Pencerelerimizi de bu şekilde sabitledik. Önce mavi renk ipimizle diktik. Daha sonra koyu lacivert ipimizle de gördüğünüz gibi şöyle penceremizin parçalarını yaptık. Şimdi kapıyı yapacağız. Kapıyı yaparken de koyu renk ipimle kullanacağım. Şöyle yine dediğim gibi parçalarımı başlarken iplerin uzunluklarını biraz uzun bırakıyorum. Dikerken iki taraftan da benim için kolay oluyor. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çektim. Bunda nasıl karar veriyorum? Şu şekilde kapının olacak kısım var ya. Orada kapının istediğim büyüklüğünü şuradan ayarlıyorum. Bence bu 8 zincir zaten küçülteceğim için yeterli olacak. Şöyle 1, 2, 3. zincirime batıp şöyle bir trabzan yapıyorum. Daha sonra hemen yanına bu birinci trabzanım, ikinci trabzanımı yapıyorum. Yanına 3, yanına 4, yanına 5 ve son 6. trabzanım. Bu şekilde 6 tane trabzan yaptık. Daha sonra 2 zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum ve burada hem kesme işlemi yapacağım hem de kapıyı bu şekilde şekillendireceğim. Yani bir dibine batıp şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra yine trabzanımın dibine batıp şu şekilde 2 ilmeğimi çıkarıp trabzan şeklinde kesiyorum. Yine şuradan 2 trabzanımı bir kestim. Hemen bir trabzan tepesine daha batıp ikinci trabzanımı yapıyorum. Şurada bir trabzan tepesine daha batıp 3. trabzanımı yapıyorum ve yine kesme işlemi yapacağım. Yine aynı şekilde trabzan tepelerinden ilmek çıkarıp 1 ve 2 trabzan şeklinde bunu kesiyorum ve 1, 2. Burada 4 tane trabzanım kaldı. Şimdi burada da yine hem kesme işlemi yapacağım hem de yine aynı şekilde kapının uzaması, yani şu kısmını ayarlıyorum. Yine aynı şekilde hemen trabzan tepesinden 1, 2 tane ilmek çıkardım. Buradan kesme işlemimi trabzan şeklinde örüp yaptım. Daha sonra yine 4 tane kaldığı için burada da 2 tane ilmeğim kalacak. O yüzden yine aynı şekilde şuradan 1 ve hemen zincir tepesinden ikinci ilmeğimi çıkarıp kesme işlemimi yapıyorum.
Daha sonra bir zincir, iki zincir çekip son işlemi yapıyorum. O da nasıl? Yine aynı şekilde şöyle trabzanımızın dibine batıp daha sonra yine aynı şekilde zincirin tepesine batıp ve son şu şekilde kesme işlemiyle kapımızı da yapmış oluyoruz. Bir zincir çekip artık gördüğünüz gibi şöyle kapımız hazır. Bu zaten şöyle yanlardan dikme işlemi yapacağımız için ve şöyle olacağı için biraz daha küçük olacak. Şöyle şu şekilde. İsterseniz hatta şu şekilde yapabiliriz. Bence ikili daha güzel duracak gibi duruyor. Aynen. Sökelim ve şu şekilde bir evet. İkili daha güzel duruyor. O yüzden son kesme işlemini yapmayalım ve şöyle ikili haliyle bırakıp kapımızı artık dikebiliriz. Son kesme işlemimizi iptal ettik ve iki trabzanımız kaldığında şuradan şöyle bir tane zincir çekelim. Şöyle şu şekilde zaten buraları diktiğimizde toparlanacak. Şöyle kapımız hazır. Şimdi kapıyı da sabitleyelim. Daha sonra kırmızı ipimizle kapımızın elciğini yapalım ve artık evimizi tamamlayabiliriz. Kapımızı da bu şekilde sabitledik. Şimdi kapının elciğini yapacağız. Onu da ben şu şekilde yapıyorum. Yine aynı şekilde kırmızı ipimizle şöyle bu taraftan yine uzun parça bırakıyorum. Bir düğüm atıyorum. Daha sonra bir tane daha aynı yere bir düğüm daha atıyorum. Şu şekilde aynı yere bir düğüm daha. Bu yeterli oluyor zaten. Şöyle bunu şuraya iğne yardımıyla sabitleyeceğim. Daha sonra elceğini de yapmış olacağım. Şimdi bunu şu taraftan da tabii uzun bırakıyorum. Çünkü iğneyle en azından sabitlerken zorlanmayalım. Şimdi bunu da yapalım. Daha sonra artık evimiz bitmiş olacak. Son halini almış olacak. Kapı elceğimizi de böyle sabitledikten sonra artık minik evimiz hazır. Modelimiz bu şekilde. Oyun çantalarınız için hazırladığımız evi umarım beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Deneyeceklere kolay gelsin. Hoşça kalın.